No peb npaj tuav ncuav noj peb caug. Cov no yog cov es hnav tuav ntag. Cov no yog mov nplej dub nciab ntag. Mov nplaum dub nciab qab qab ntag os. Nrog peb noj ntxim qab tiag tiag. Mus noj xwb. Ob tug no, ob tug tuav na. Yog muab dab tsi khwb rau kom kub kub. Peb nqhis mov nplaum dub tuaj tso tuav ncuav na, peb ua mov nplaum dub noj tas. That's hilarious. Cov no, es puag pem nim hlob Muas los ho. Twb mus yuav, kuv mus yuav tab sis mas kuv yuav laib txhuv dawb ces kuv muab coj xyuas na ha zoo nkaus ntau twb puv tsum ces kuv mas mas. Ua, txog pem tus twg noj kuv faib mus. Koj ob tug tub mas noj xwb xwb mas. Rau koj hab. Ntau lawm, ntau lawm, ntau lawm. Ntau, coj mus faib tus twg noj. Ua ib pliag no has cas ncuav tseem mus loj yog niam tais thiab. Oh no! Yog mov tshiab mas, tsis yog mov qub no mas nws, ntxuav tes, ntxuav tes na, ntxuav tes na, ntxuav tes na. Maj mam os, ib tug tshem mas ib tug mam mus hauv. Oh no! Oh no! Laub mas, laub mas. Laub ib teg mas tuav. Niam pog, niam pog, niam pog zov. Neeg zov muaj coob. Niam pog zov, muab niam pog zov. Ob tug yuag ib yam. Nej mloog ne, ob tug dauj thiab tsam ib pliag. Sab kawg kawg. Ua zoo a. Nrov npiaj nrov npawg na. Cia tsis laus tuav. Audio Jungle. Dab laug. mov nplaum ces kuv zov noj ncuav xwb. Tsis muaj mov nplaum ces noj peb caug ces lawv tuav yus mus tuav ces yus tau mov yus tau ncuav noj thiab mas. Yus niam noj npaum cas thiab. Yus tuav kiag ces yus niam noj npaum cas thiab lawv tuav yus nqhis thiab. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Thaum tim ces los zaum tib tug ntsej muag daj rhuv. Lwj tas tas. Tus ncuav no tshab nrog tshaj plaws. Tus ncuav no. Ntuj ntuj, cas niam. Tsuav. Nyob no nqa qe tuaj. Lwj xwb mov liab no na. Duav, muab dai duav tshom kom nyob plaws. Muab koj thooj mov nplaum qhwv nplooj ceb tsis ces qab qab tsis los. Niam hlob Muas nkawd es tsis laib los nkawd es tau ib hnab los xwb, nkawd wb los ces nkawd muab xim kiag ces nkawd muab qee tau ib nyuag qhov nyob muaj kaum lus. Rau kuv ces kuv muab nqa los kuv cub ib pluag peb noj ces tej tshuav ib qho tias tsam tsis tau kuv ncuav na. Ces no mus yuav tau kaum lus. Cas kuv muab tsoov tsau na ub. Tsau twb ntim tsis tag es kab liam. Audio Jungle. Caug yuav txog 30 mas yeej tua ncuav li no na. Tua. Oh, I can't believe it! Oh, I can't believe it! Thank you very much.